W. Letter A. A. Letter H. Letter F. F. Letter B. Letter T. P. Tata. T. T. Ayan, T. S. T. Z. C. C. Z. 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 W, X, Y, Z. Naguguluhan pa siya doon. Z. Yung last letter, bebe. Z. Zebra. Zebra. Sorry sa pagsisimulan ko. Sorry kung nagawa ko magpanggap na anak ninyo. Egg. Hayaan nyo. Sisiguraduhin kong magiging mabait ako sa papa nyo. Pasensya na talaga.